Muri Kenya ibintu ntivyifashe neza, ibintu vyakomeye. Ugwaruka guhita Z generation gwashwaye mu mabarabara y'igisagara ca Kenya biyamiriza umukuru w'igihugu William Ruto. Baririmba bavuga bati Ruto must go, ati Ruto ategezwa kugenda. Iyi myerekano ntiri mu gisagara ca Nairobi gusa, iri no mu bindi bisagara bikuru bigize igihugu ca Kenya, aha twovuga Mombasa, Kisumu n'ahandi. None mu vyukuri ni iki cyatumye aba bajene bakiri bato bihiriza amabarabara? Ni kubera iki bashaka ko President Ruto ava ku butegetsi? Nivyo tugiye kurabira hamwe muri kino kiganiro, jewe muri kumwe ni Patrice Nduwayo. Vyose vyatangiye igihe inama nshinga amateka yemeza amategeko mashasha yo kuduza amatagisi ku bikorwa bitandukanye bikorerwa mu gihugu ca Kenya. Ibintu bitakiriwe neza n'abanyakenya cyane cyane ugwaruka. Nta uzi neza wateguye canke yatangije imyerekano, kandi nta n'ubuzi n'umukuru canke ubuserukira ababiyerekana. Kikaba ikintu kigoye rero ubutegetsi bwa Ruto, kuko butabona neza uwo bashobora kuganira kugira ikibazo gihere. Mu misi ya mbere baja mu mabarabara biyamiriza itegeko ryo kuduza amatagisi, bavuga bati reject the finance bill. Uko imisi yagiye irahera niko ibintu vyagiye bikomera. Urugwaruka gwariye karungu ruhangana na polisi, maze bagira no mu nama nshinga amateka barahaturira umuriro uraka. Mu biyerekana abatari bake barahakomerekeye, abandi barahasiga ubuzima. Kwa kabiri igenekerezo rya 70 ruheshi, umukuru w'igihugu ca Kenya yaragondojwe, yemerera abanyakenya n'isi yose kwiri tegeko arisubije inyuma. Yagize ati abene gihugu baravuze, twarumvise, ati twaranatahuye kwiri tegeko mutarishaka. Ati nubwo biruko dutegerezwa gutubika umukanda, amafaranga leta yaho rikoresha mu masegiteri atandukanye agiye kugabanywa. Akimara gusubiza iri tegeko inyuma, abantu bibaza ko imyerekano ikihagarara, kuko icabiyerekana bashaka cari gikozwe, ariko siko vyagenze. Imyerekano yarabandanije, mbere abiyerekana bahindura intumbero bari bafise ubwa mbere yo kuyamiriza finance bill. Noneho biyamirije President William Ruto, bagira bati Ruto must go, ati Ruto ategerezwa kuva ku butegetsi, turamurambiwe. Aho bigeze rero ubu ibintu vyakomeye. Ibihumbi n'ibihumbi by'abanyakenya higanje mu gwaruka buzuye amabarabara y'igisagara ca Nairobi, Mombasa na Kisumu eka n'ibindi. Bose basaba ko Ruto yovanwa ku butegetsi akaja mu bindi, ati kuko Ruto ntakunda abanyagihugu. Polisi nayo yagwijijwe ugereranije no mu misi heze, maze biyemeza guhangana n'aba bajene bishaka ridasanzwe, bihaye intumbero yo gukura ku butegetsi President William Ruto. Abapolisi batera vyavyuka bijyana mu maso na ya mazi yo ku muvuduko kudasanzwe kugira bagerageze kwegeza inyuma urugwaruka. Ariko aba bajene ntabwo banamba bafise, ntibatinya guhangana n'aba polisi. Uyu munsi kwa kabiri hoho ibintu vyakomeye, niho ubona ko ibintu kabisa vyahinduye isura. Imodoka baraturira, batera amabuye polisi, kurabona neza ko ibintu vyakomeye muri kino gihugu ca Kenya. Umwe mu biyerekana aravuga ati turarambiwe n'uyu mubeshi, twebwe adufata nk'ibijuju, nkaho umenga nta bwenge dufise. Ati ariko twebwe turabantu bize, turaciye ubwenge, turazi neza ico dukeneye. Uyundi mu biyerekana mu gisagara ca Mombasa avuga ati ndiko ndiyerekana ku bw'abana banje, turi myibarabara kugira twirukane William Ruto ku butegetsi. Yareretse neza abanyakenya ko ataca ashoboye nk'umukuru w'igihugu, yari yerekanye neza ko ari incompetent. Ati gute abantu baguma bapfa ntagira icakora, twiteguye ko n'amaraso yacu aseseka ku bw'abana bacu. Aravuga ati Ruto yategereza kwitegereza iri bendera ryacu, akamenya impamvu dufise mw'ibara ritukura. Ati iryo bara ritukura risigura amaraso y'abanyakenya, ati kandi twiteguye kuyasesa. Uko biboneka rero ibintu ntibigiye koroha, na cane cane ko aba bajene bafite ishavu ryinshi biyemeje gutekeza William Ruto ave ku butegetsi.
ese none William Ruto azogondozwa koko atanga imihoho canke azorekura ingabo zirase aba bajene maze yigumire ku butegetsi? Amakuru ava hirya no hino nuko hari umutegetsi akomeye wa leta zunze ubumwe za Amerika yoba yarahanuye William Ruto kudakoresha inguvu za gisirikare. Ati byo kubera bibi cyane. Ati kuko urabe neza Kenya irimwe abantu barenga miliyoni 50. Ati kandi ibice birenga 60% n'abajene. Ati rero uzica igihumbi, uzica ibihumbi 5 canke ibihumbi 10. Ariko ibi bizotuma abajene bashavura maze baruhukira gukuye ku butegetsi. Ariko nubwo yabimuhanuye nta wuzi neza ingingo William Ruto azofata mu bikemura ikibazo kiri mu gihugu ciwe. Mwakoze kudukurikira uyu munsi, reka tugeze ngaha tuzoguma tubashikiriza uko ibintu biriko biragenda, tunabandanya tunasengera iki gihugu ca Kenya kironka amahoro kuko ntawe wifuza intambara.